Macem-macem gua laporin lu ke Tuan Ene. Siapa lu? Kenapa lu demang? Itu saya dikerjain lo sama pendekar si Tilu. Pendekar Tilu. Kemana itu Demang? Sudah janji sama saya pengen ketemu, tapi dia telah menghilang. Siap Tuan, nggak tahu Tuan. Kita cari aja keliling kampung Tuan. Ayo pas kita cari aja keliling kampung itu Demang. Siap Tuan. Udah, Demang tenang aja. Pakai itu baju. Oke ya, makasih Bang, makasih. Ya. Makasih ya. Ntar si Makasih. Tilu gue yang beresin. Oke Bang, terima kasih banyak Bang. Oke. Itu tolong diberesin si Tilu Bang. Siap Demang. Oke, siap, terima kasih Bang. Dasar Demang bego, tolol. Gua dapat upeti dari Demang. Aduh, ditelanjangin, dipindahin duit lagi. Tapi nggak apa-apa dah, yang penting gua punya anak gua.